Le collège qui va jouer ensuite la comédie musicale et Rodi pour le chant. Tout le monde doit se replier sous le chapiteau. Alors, balancez-vous. Gauche, droite, gauche, droite. Plus fort. Papa nō te Atua i tō te ao nei. E ʻo Abeli te reira, ʻore ʻo. Ça chante pas là-bas derrière, hein ? E reo ʻie, ʻie, te reo māʻohi ē. E reo. E reo tōʻu, e reo tumu hoʻi. Nō roto roa mai i te mau tupuna. Tapa nō te aroha i tō te ao nei. E reo ʻāteniteniraʻa ʻōrero. I te parau tumu o te fenua. ʻOre nei, ʻōrero māʻohi ē. ʻA parau tāmau tō tātou nei reo. E reo ʻie, ʻie, te reo māʻohi ē. E reo, e reo māʻohi ē, māʻohi ē. E reo, e reo māʻohi ē, māʻohi ē. I tātou, i teie mau tamariʻi, nō roto i teie tuhaʻa parau ia cycle 2, rautihia mai e Claudine, e pātaʻutaʻu tā rātou i ʻaineine mai. Nā tātou ia e ʻaroʻo mai, e nā tātou atoʻa e mātaʻitaʻi mai, i roto mā taime iti. Te ʻaipu. ʻA piti mai e ʻapa māmā, nā ʻoutou e mātaʻitaʻi mai. Pōpō. E ara tā ʻoutou pōpō i te moni. Terā mai te pātaʻutaʻu a tā tātou mau tamariʻi nō te pupu cycle 2. Les enfants, c'est parti. meilleur artiste. ʻO pō mea māmā. Ia manaʻo te upa ʻauti. Kāre nā ʻoutou. Nā mua roa, ʻia ora na, e mana o tō tātou ʻārereiraʻa i teie mahana. I mua i te tārua ʻārereiraʻa i vaiiho nō te ʻōroʻa ʻanaʻanatae. ʻIa ora na iā ʻoe te ʻātereʻa o te pū ʻāpīraʻa. E tae noa atu iā ʻoe te ʻātereʻa o te ʻāti, ʻoia tō mātou nei tāvana ʻoire. ʻIa ora na i te mau pū ʻāpīraʻa o te fenua. ʻOutou te mau raʻatira ʻāpīraʻa, e tae noa atu i te mau ʻorometua ʻāpīraʻa, ʻāpī. ʻIa ora na atoʻa te mau tamariʻi, e ʻāmui mai i teie mahana. Te mau manihini, te mau metua, te mau toʻoʻitu, ʻia ora na. Teie mai nei mātou, te mau tamariʻi tuarua, i mua iā ʻoutou. Nō te ʻaite i te ʻohipa tā mātou e ʻāineine nā ʻoutou. Teie, e toru tuhaʻa e vai ra i roto. Te tuhaʻa mātāmua, te fifi o te tamāhine, e ora ra i teie tau ʻāpī. ʻA tahi, te fifi o te muri, ʻa piti, te fifi o nā tuahine, ʻa toru, huaʻai. Te tuaʻāpiti, te moemoeā ia teie tamāhine i roto i tōna vai tamariraʻa. Tuatoru, te aroʻa o te metua vahine i tāna tama. Terā ia, nā ʻoutou i te reira e mātaʻitaʻi mai. Māuruuru. Ai, ʻo nā mau, e navenave te tari. E ʻore e ʻoe e ʻita i te mea teie. ʻAore hoʻi aʻu e moni, ʻua noa mai rā ʻoe e tāmatamata ʻāvaʻe. Nā reira ia, ʻanaʻana ʻa ʻoe mai ā, e pōiri mai. Ā, e ʻoia tāua i niʻa. Traditionnel. Donc, nous allons passer dans tous les ateliers. Les enfants également vont se retrouver dans ces ateliers et ils seront accueillis pour chaque activité. Nous allons donc découvrir plus tard ces activités traditionnelles. E ʻo Mobia. ʻIa ʻite mai ʻoutou, nō teie hoʻi ia taurua, ʻua ʻōtahi tō mātou manaʻo, tō te mau raʻatira haʻapiʻiraʻa, nā haere haʻapiʻiraʻa e maha atoʻa ra i Rurutu nei, te mau ʻorometua haʻapiʻi, i te pūpūraʻa hoʻi e te taoʻa nā tō mātou faʻatere hau nā mua roa, nō te mea e varavara te taime mātou e fārerei ai. Tāpaʻo terā ē, haere ā hou mai iā ʻoe te matahiti i mua. Ia. Pōtaʻataʻa nā mua. Nā ʻoe terā e faʻatere hau. Tāpaʻo. Hinariʻi, tāpaʻo, ʻōpia. Teie nei faʻatere hau, nō te mea, tamariʻi, ʻau fare haʻapiʻiraʻa te hiʻa, ʻaita e tamahine faʻahou, nā ʻoe hoʻi nā reira. E māmā ia tāna i teie mahana. Terā ia nā ʻura, e pūpū atu tā te pū CJA taoʻa. Tōʻu ʻenua here. Haʻapōpō. Tumu nō tōʻu mau tupuna. Hinaʻaro atoʻa ra te mau tamariʻi, faʻahei iā ʻoutou e toru atoʻa ra. Nā ʻoutou e fāriʻi mai te reira. ʻO i te mau ʻaito. Mobia. Tā ʻoe e te. I te ʻimi, ʻimi i te rāveʻa. Faʻaʻī te moni. Heretaina, e te ʻuna, Iehova ʻo faʻatere hau. Terā. tātou hoʻi e mātau, te mea iti tā ʻoutou e fāriʻi mai. ʻO Manureva, ʻo Manureva te mouʻa ē. Una, una, tō ʻoe terā tāpura, tō ʻoe tāpura, e rave atu ʻoe ʻaraue. Mouʻa i terā.